Ri kuphuro thailingni kap kwphakha hwnkhe jeswk phano sudi, suwi bo swkak maya. Obo haino chini borok munusuni bwkhabo muya phainani hinwi bolongo thangphuru gonga buduk sago swrabwi huprejak twi wngkhai bwswkchi yak hiyok. Obo haino chini bwkhabo thaipung buphang tola tei laiphuru thaipung kumun bahai motom hu hu mankha hwnkhe chayai tongwi se maya. Obo haino chini bwkha phung aichiri chiri thuwi bachaphuru topeperok hik sai kwnwi buphango achuk laiwi rwchapmani khwnakhai bwswkchi bwkha tongthok. Phiyaba saroksa bothobo kongkila bwtwi twi kwlangkha hwnkhe o saroksa buma bwswkchi bibranto nang, bwswkchi kha hiyok. Phiyaba a jorao chwngno bandinai jotoi khoroksa se, sabo hwnmale o Ishwar bai swnamjak naithotok buphang waphangrok bongni rwchapmani khorang bai, bongni nokbar sipmani phan bai chwngno kisi chale khakchang rio. Tini ang sanani naima khe obo si norokno ang kok khulogwi sawi khwna riliya, buji mankha hwnkhe ani mo kokthaini bisingtwi buji naidi, sabono ang samani kwlai khwna.